23 tabungno sati kathar mo sangai changai rekha channel tinin chief guest sangai phai manjak panyai borong monang sa rohi de borma yong sama ke khrang doro hai abo hangkang ke mangkanto ni bo khom sosiram ni bo khom sab panya sai malaysia aya go bo khra ja buru genang yang mo ja buru genang aya mo khakla kuar yang mo kuar phan genang bai phan genang tini Panyal, ini enggak sini naruh aja. Hai manjak panyero sini mong dolai conggo sini tengkereng dog bay. Boni yagono kik pungca pungmi boy. Ini ni oteng macam ni lesewan. Koroksa yang merak trust. Ono tidung nai ba abak kasku sini aku sobi de borma. Bina samono belakang ma bolayo. Belai ke khatungo, tamni hamale, omo hai daidro nangi tongmani jora, especially drug addiction. O drug kini doha hadawo, daidro nangi tongkha, kobona ni berkha thang tongkha, kini thinang belai ke manago habja. Abono sijarna ni bagai, thumuni bisengtui, sikla sikli rokno sijarna bagai, omo hai songtamani. Abo tamo kok bai bono bolai nai ani puku kok sekuri kha jora to tamo bono balai kai tini sawi khanari man komo ai pano jora kore ang bini logi obono no kok jora nai bises klai tabuk chini generation sikla sikli ta school college university pori tongnai aku pukuk chongno jong nukha sal brum no drak samani abo bomonti jaga thang choi kya abo jong Kenakai nuka kakai apa iman sama hayung tongo mokon seri ini matango cini pinang geri hayung tango borok kasih cini pinang borok geri ke cini tamu tongai boleh bagai omo hai hanya bemar daidrono ka sunani hingkai jotono selai lama koto poilano thumung ni logi no tongo resamung mosamung tammung tai thumnuk haimani bisingtui jeng obrono kasoiman bore bagino thumunggo belai khai bakhano beradi thumungno khate